Amb totes dues mans alçades a la lluna, obrim una finestra en aquest cel tancat. Hereves de les dones que cremarem ahir, farem una foguera amb l'estrali a la porta. I acudiran les bruixes de totes les edats. Deixaran les escombres per pastura del foc. Cosís i draps de cuina, el sabó i el blauet. Els pots i les cassoles, el fregall i els bolquets. Deixarem les escombres per pastura del foc. Els pots i les cassoles, el blauet i el sabó. I la cendra que resti no la canviaren ni per l'or ni pel ferro, per ceptres ni punyals. Sorgida de la flama, sols tindrem ja la vida. Per arma i per escut, a totes dues mans. El fum dibuixarà l'inici de la història. Com una aura de joia entorn el nostre cos. I plourà i farà sol. I dansarem a l'aire de les noves cançons que la terra rebrà. Vindicarem la nit. I la paraula dona. Llavors creixerà l'arbre de l'alliberament. Bon dia a totes i tots. Com ja sabeu, estem ací per a commemorar la Setmana de la Dona, per mitjà de la literatura i, en essència, de la paraula. Un grup de persones que estudiem i treballem en aquest centre hem volgut celebrar aquest xicotet acte i fer servir la paraula per a participar d'un canvi necessari. Un canvi que segueix un camí cap a la igualtat, un canvi que ja s'està desenvolupant a la societat, però del que encara queda molt per recórrer. Afortunadament, ens queda la paraula. I volem destacar el seu valor i el de la literatura com a antídot de memòria, visibilització i reivindicació de la dona. I que ens recorda que allò que no hem de fer és ocultar, discriminar, menysprear. En aquest recital, les paraules unides a la música, a la pintura o a la dansa prendran forma de dona, perquè com tots sabem, les dones són... Un moment. No crec que tu ho sàpigues. Jo continuaré. Escolta. A la meua terra hi ha uns versos que diuen: Ta usen la jolikati al mar'a ta iren lekenet. Si la dona fos un au, seria un pao. Gazela, hayawanen lekenet. Si la dona fos un animal, seria un cervo. La jolikati hashara lekenet parasha. Si la dona fos un insecte, seria una papallona. Lekina khuliqati bashara, fa ashabat habiba wa zawja wa umna ra'ia. Però és un ésser humà i és meravellosa. Idda kana rajulan baharan, fa inna al mar'a jazran. Si els homes són la mar, les dones són. Con mucho mar de fondo y grandes decorados, siglos después, sobreviviendo la leyenda. Pudiera ser domadora de fieres, guerrera percorriendo, inútiles, fríes, les tiendes del olvido. O Lucrecia Borgia, amasando caballos mientras fuera siente el rugir de la batalla.
pudiera acompañar a Safo camino de casa, cuando vuelve midiendo en hexámetros la vida. Y ser Ofelia entre las flores, amante de mil reyes, soberana o mendiga, ramera. La mujer barbuda en aquel viejo anuncio de la infancia. Pudiera ser tabernera en un chible de la Haya, regando en vino oscuro el sangre y dolor de unos borrachos. Campesina en las orejas del Janser, inmóvil al tiempo y al espacio. Yo, Sant, y las mujeres que ella te arreció. O yo misma, esa otra que escuelle siempre la dirección opuesta. Aquella que pude ser, la que nunca voy a ser. Esta que escribe unos versos confusos en el corredor de casa una tarde cualquiera. Y siente el río, los coches, y mira pa' esa mujer que pasa y cruza un instante, el so tiempo en el mío. Esa mujer que igual quisiera ser yo, mientras ahora, escribiendo, la miro y envidio el paso. ¿Cómo suena apartándose en una dirección contraria? Apartándose. Aixà i mama ja fos bonica. Aixà és un temps femell en que femell. Per enemic, si no sem no enemic. Garnix de hiele, gestos es feien. Así es la madre y fue la abuela. Así somos las mujeres al lado de mujeres. Parecemos nada y significamos nada. Solamente unas, ellas que sirven a ellos. Y hay negligens y a hiele fuerte calme. Y hay un curcán che hiele limpeces. I ell no mai tel, si ell no mai palme, aquesta i destino el femellesc. Ellos descuidados, y ellas muy calmadas. Ellos enredando lo que ellas limpian. Ellos solo pies y ellas solo manos. Este es el destino de la mujer. Ximpon, che fac femeile pelume. Ni mic marets, ni mic impunoto. Schimbundos după ei, si drum, si nume. Pun lucrure, iarra lo color. Y al fin y al cabo, ¿qué hacen las mujeres en el mundo? Nada grande, nada llamativo, cambiando por ellos su camino y nombre. Ponen las cosas otra vez en su sitio. Cuando te chapas, te ha focut prin casa, si pen trucar el plata, ni smuchel. De al fin por nit, pio claro y gloriosa, al fin ajos vincolo de cher. Con todos los pasos que dan por casa y ni piden nada a cambio. Si hubiesen tomado el sendero de la gloria, hubiesen llegado más allá del cielo. I ell fac, che fac, si tot se fac se vede. Bastrica molt, si en el dreapte tot. De, si de aceea, nimeni no le crede. Când cad, îmbătrânesc și nu mai pot. Ellos hacen lo que hacen y todo es válido. Estropean mucho y ellas lo arreglan todo. Y a pesar de eso nadie las cree. Cuando caen, envejecen y ya no pueden más. Aixà i mama ja fos bonica, si caiele, ni ne lleu boi fi. Què facem noi femeile? Nimica, decât curat și unior copi. Así es la madre y fue la abuela, y como ellas, yo mañana voy a ser. ¿Qué hacemos nosotras las mujeres? Nada, solamente limpiar y a veces hijos. Surten vedica firul i deață, un fiecare lanț făcut din doi. Ce greu cu noi femeile în viață, dar e și imposibil fără noi. Somos el enlace del hilo, en una cadena hecha de dos en dos. Qué difícil es la vida con las mujeres, pero también es imposible sin nosotras. Delante de su sombra. Aquella a quien precede la luz, como las aves a las celebraciones del solsticio. La que nada ha guardado para sí, salvo su juventud y la piedra engarzada de las lágrimas. Aquella que ha extendido su pelo sobre el árbol que florece en otoño. La que es dócil a las insinuaciones de sus hojas. La mujer cuyas manos son las manos de un niño. La que es visible ahora en el silencio. La que ofrece sus ojos al animal oscuro que mira mansamente. La que ha estado conmigo, en el principio. La mujer que ha trazado la forma de las cosas, con el agua oculta.
poiquilotro nazana ta afrodita, pai dios doloplo que liso maise, me masasi, me doniasi damnia, podni acimon. Inmortal Afrodita, de trono colorido, hija de Zeus, que tramas ardides, te suplico, ni a tormentos ni angustias me sometas, señora, el corazón. Alato idel, aipota caterota, tasema saudas, ayoise apelo y eclies, patrón de domon, lipoise afrisionenses. Si no ven, si una vez y en otro tiempo, percibiendo mi voz a la distancia me oías, y dejando la casa de tu padre, dorada, te viniste. Armi paz de Usaisa, caloi de Sagon, oques, estruzo y perigas, melainas, pigna dinentes, tera, oranoíceros, diameso. No bien uncido el carro, y hermosos te llevaban en torno de la tierra negra, ágiles gorriones girando sus tupidas alas, desde el cielo por el medio del éter. Aixa dexiconto, si domacaira mediasais a zanato y propospoi ereatideite, peponzacotideite calemu. Y enseguida llegaron, y oh bienaventurada en tu rostro inmortal, una sonrisa. Preguntad por qué de nuevo estoy sufriendo, porque otra vez te llamo. Coti muy malista celo genestai mañola hicimo. Tinade y te peizo absagen esan filotata, tisopsafoadike. ¿Qué quiero más que todo para mí, enloquecido corazón? ¿A quién debo de nuevo persuadir y conducir hacia tu amor? ¿Quién pues, oh Safo, te hace daño? Caigar el fewe, tajeos dioxei aidedora medeque, aladosei aide mi fele, tajeos filesei coi ezeroisa. Ya que incluso si hoy huye, pronto perseguirá. Si no acepta regalos, en cambio los dará. Y si no ama, ya pronto habrá de amar, aun cuando ella no quiera. El cemo y caimí, jale pan de lison et mecnon, osa de moi telesan cimos y merei, teleson si dautas y majoses. También ahora ven a mí y líbrame de penosos desvelos. Cuantas cosas mi corazón desea, realízalo. Tú misma combate junto a mí. Tan de mueni tambor, cual entesise pudoret, cuan nudase aliquid sit mi fama malis. Al fin me llegó el amor, y es tal que ocultarlo por pudor, antes que desnudarlo a alguien, peor reputación me diera. Es solata meis, ilum quiterea camenis atulit in nostrum de posuit quesim. Citerea, vencida por los ruegos de mis camenas, me lo trajo y lo colocó en mi regazo. Es soluit promisa buenus, me abaude narret. Dicetus siquis non abuise sua. Cumplió sus promesas Venus, que cuente mis alegrías, quien diga que no las tuvo nunca propias. No nego signatis quicquam mandare tabelis, ne legat in nemo quam meus ante uelim. Yo no querría confiar nada a tablillas selladas, para que nadie antes que mi amor lo sepa. Sepe case iuat cultus componere famae taedet, cum digno digna fuise ferat. Pero me encanta orar contra la norma, fingir que el qué dirán me importa. Fuimos la una digna del otro, que digan eso. Al pasar, la caricia que vaga sin destino ni objeto, la caricia perdida. ¿Quién la recogerá? Pude amar esta noche con piedad infinita. Pude amar al primero que acertara a llegar. Nadie llega. Están solos los floridos senderos. La caricia perdida. Rodará, rodará. Si en los ojos te besan esta noche, viajero. Si estremece las ramas un dulce suspirar. Si te oprime los dedos una mano pequeña, que te toma y te deja, que te logra y se va. Si no ves esa mano ni esa boca que besa, si es el aire quien teje la ilusión de besar. Oh viajera, que tienes como el cielo los ojos, en el viento fundida. ¿Me reconocerás?
Forse si avvicina al silenzio la parola e con un sussurro di vetro vorrei parlarvi del vuoto, dell'assenza primordiale dell'anima, di quella sospensione concreta del posto. Talvez se acerca al silencio la palabra y con un susurro de cristal quisiera hablarles del vacío, de la ausencia primordial del alma, de aquella suspensión concreta del cosmos. ¿Cuál color tiñe la ausencia? ¿Qué color tiñe la ausencia? El vuoto es tanto assurdo quanto el tiempo. ¿E forse quella scatola dorata que contiene el niente? El vacío es tan absurdo como el tiempo. ¿Es quizá esa caja dorada que contiene la nada? El vuoto lambisce el senso irreale del dolor. El vacío roza el sentido irreal del dolor. Mira-me encara i més, que el temps és un cristall. Entre nosaltres d'arestes fosques, que el dia és un basal, on la llum frisa. Mira-me encara i més, i si els ulls no troben l'espai que els admira ell, i si els ulls es perden, mira-me encara i sempre, que la llum traça cercles i l'ombra és un avenc. Mira-me ara encara i sempre, que res no trenque la pell d'aquest crepuscle que ens torna una vegada i mil vegades mil el corrent marí d'aquesta onada. Mira'm una vegada més. Cuando me miras, mis ojos son llaves. Son llaves. El muro tiene secretos. El muro tiene secretos. Mi temor, palabras. Palabras. Poemas. Poemas. Solo tú haces de mi memoria. Solo tú haces de mi memoria. Una viajera fascinada. Fascinada. Un fuego incesante. Un fuego incesante. Evil, I have done my hit over the plain houses, light by light, lonely thing, 12 fingers out of mind. A woman like that is not a woman, Hunt. I have been her kind. I have found the one caves in the woods, filled them with skillets, carvings, shelves, closets, silks, innumerable woods, fixed the suppers for the worms and the elves, ironing, rearranging the things around. A woman like that is misunderstood. I have been her kind. I have ridden in your cart, driver, with minute arms abilities gone by, learning the last bright roots, survivor. Or your flames are still by my side, and my lips crack, or your wheels whine. A woman like that is not ashamed to die. I have been her kind. Cuando te nombra, me roban un poquito de tu nombre.
Parece mentira que media docena de letras digan tanto. Mi locura sería deshacer las murallas con tu nombre. Iría pintando todas las paredes. No quedaría pozo sin que yo asomara para decir tu nombre. Ni montaña de piedra donde yo no gritara enseñándole al eco tus seis letras distintas. Mi locura sería enseñar a las aves a cantarlo. Enseñar a los peces a beberlo. Enseñar a los hombres que no hay nada, como volverme loca y repetir tu nombre. Mi locura sería olvidarme de todo, de las 22 letras restantes, de los números, de los libros leídos, de los versos creados. Saludar con tu nombre, pedir pan con tu nombre, siempre dice lo mismo. Dirían a mi paso, y yo, tan orgullosa, tan feliz, tan campante. Y miré al otro lado del mundo con tu nombre en la boca. A todas las preguntas responderé tu nombre. Los fuertes y los santos no van a entender nada. Dios me condenaría a decirlo sin parar para siempre. Que porta mà. N'esborraria grandeses, de mèrit fals. Però és escrit amb tinta de mal color. El color brut de la guerra i del dolor. Qui voldrà escriure un nou món més just i net? Pot ser que tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Vull que la meva ànima camini per tots els camins. Vull que els meus dits s'acaronin els meus somnis agosarats. Vull que els meus ulls tafanegin el meu interior més pregó. Avui sóc un mar brau i calmat alhora. Un mar infinit i inesgotable. Deixeu-me ser feliç. No ens recrimineu aquest pessic de bogeria. D'infiniment aride, comme les sommets des plus hautes montagnes. Quelque chose de comparable au point mort de la rétine. Et ça, c'est quoi? Et qui pourtant voit et entend. Un être ayant une vie propre et qui, cependant, vit toute ma vie et écoute, impassible, tous les bavardages de ma conscience. Un être fait de néant, si c'est possible. Insensible à mes souffrances physiques. Qui ne pleure pas quand je pleure. Qui ne rit pas quand je ris. Qui ne rougit pas quand je commets une action honteuse. Et qui ne gémit pas quand mon cœur est blessé. Qui se tient, immobile, et ne donne pas de conseils. Me semble dire éternellement. Je suis là. Je suis là.
indifférente. C'est peut-être du vide, comme elle est vide. Mais si grand que le bien et le mal ensemble ne le remplissent pas. La haine y meurt d'asphyxie, et le plus grand amour n'y pénètre jamais. Prenez donc tous les mois le sang de ces poèmes, non ce qu'on lit, mais ce qui paraît, au travers, malgré moi. Prenez, prenez, vous n'avez rien. Et vous cueillez dans l'univers entier. Je rencontre toujours, hors de moi, comme en moi, les remplissables de vide, l'inconquérable rien. Su máscara de poder y los zarpazos feroces con que guarda su égida absoluta. Tampoco nos seducen sus oropeles y comparsas de dragón bicéfalo. Con el atardecer soltamos a volar un barrilete. Su arco iris va pintando las calles. Caminamos hasta que la luna se ofrece a reemplazarlo, desmadejando su trenza de colores. Creemos que otro mundo es posible, un mundo con miradores de sol en el que las mujeres podamos vestirnos de sonrisas. En el que niñas y niños puedan jugar la misma ronda, recorrer los prados cantando mil canciones y bebiendo agua clara de los manantiales. Se visten como putas, dices, pero no tienes ni idea. Se visten así porque les da la gana. Se visten así para sentirse guapas, preciosas, preciosísimas. Lo hacen por ellas, no por ti. Porque, aunque te joda, su ropa no depende de tu polla. Porque son libres de ponerse, de quitarse y de enseñar. Y tú eres un mal nacido porque no eres capaz de ver más allá de la piel. ¿No ves que detrás de un escote hay una mujer valiente? Que debajo de una minifalda hay una mujer segura. Y entonces, como sabes que no puedes tenerla porque no estás a su altura, la llamas puta. Y déjame decirte una cosa, con cada uno de tus insultos, ella ya tiene claro que no va a dejar de luchar por su libertad hasta el final. Y menos mal, porque una mujer en guerra vence sola a un millón de tipos como tú. ¿Te enteras? A l'atzar agraeixo tres dons. Haver nascut dona de classe baixa i nació oprimida. I el tèrbol absurd de ser tres voltes rebel. M'aclami a tu, mare de terra sola. Arrap els teus genolls amb ungles brutes. Invoque un amo secreta consigna, mare de pols. Segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafe a tu os que més estimava i cante el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pal, el nedestí, la sendera de llum. Sempre la nit.